Oh, Plus 9. 10. Plus 8. Oh. Oh, edi 18. Dali-dali lang, 18 eh. Mali! Mali! Mali ka! Paano mali? Addition yan. Paano mali? Mali. Mali yan! Mali yan! Mali yan! Mali! Mali! Tignan mo ha. 1 plus 9 plus 8 equals 1! Hoy! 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 Binago mo addition? Ha? Ha? Okay ka lang? Wala. Ano? Hoy! Ba't ka na? Bakit ba? Ba't yung nagagawa mo? Stop mo na naman ginagawa ko eh! Ano yan, ma? Oo! Doon ka na! Addition? Nahirapan ka akin na nga. Para yan lang eh. 1 Oo! plus 9 10! plus 8. Oo! Oh, edi 18. Oh, 18 no? Dali-dali lang, 18 eh. Mali! Mali! Mali ka! Paano mali? Addition yan. Paano mali? Mali. Mali yan! Mali yan! Mali yan! Mali! Mali! Tignan mo ha! Tignan mo ako ha! Oh. 1 plus 9 plus 8 equals 1! Hoy! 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 Binago mo addition? Ha? Ha? Okay ka lang? 1 plus 9 plus 8. Oh! 18 no? Oh! Tama yan! Wala sagot yan! Si Cholo ba? O, tignan mo ha! O, tignan mo, may solution kasi yan! May solution kasi yan, tignan mo ha! Kahit kinder, alam yan eh. Kahit kinder, alam yan eh. Cholo. O, tignan mo ha! O, para mapatunayan natin na 1 yun ha! O, 1 plus 9 kahit sa letter yan, tignan mo! O, plus 8 Ano yan? O, tignan mo ha! O ano yan? Bring down O! Oh. Bring down O. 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 Bring down N. Bring down N. Bring down natin daw yung N. Bring down E. O. 1 yung sagot. O. O. Tingnan ko O. O. Numbers tayo, ba't napunta sa letters? Ano? Ayun yung O. Mayroon na akong solution O. 1, 9, plus 8. O. Bring down 0. Ay, bring down O. Bring down N. Tapos bring down E. Kung tumigil mo kahit kinder, alam yan eh. Mali yan, mali. Mali ka, mali. Mali ka. Mali yan, mali. Mali yan. Mali. Mali ka. Mali 18. 1 plus 9 plus 8 equals 1 talaga. Ang sagot dyan. Ang sagot dyan. Addition tayo mo, addition. Addition. Addition solo. Letters. O, tingnan mo. 1. Ah, sa spelling. Napunta sa spelling. 1 plus 9 plus 8. O. Bring down O. Bring down N. Bring down E. O. Bring down E. O. 1 yung sagot. Uy! Mali! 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 Addition na!